Selamat sejahtera kepada Cikgu dan rakan-rakan sekalian. Hari ini kumpulan kami akan membentang 6.1 yaitu nilai sinus, kosinus, dan tangen bagi sudut peta. Oke, dalam gambar raja ini kita lihat satu bulatan yaitu dipanggil sebagai bulatan unit. Bulatan unit ini dia ada paksi Y dan paksi X. Dan dia juga berjejari satu unit. Dan dia ada 4 jenis sukuan, yaitu sukuan pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, dan sukuan keempat. Jadi, setiap sukuan ada 90 darjah. Jadi, setiap sukuan ini dia ada 90 darjah lah. Jadi, bagi sukuan pertama, dia punya sudut dia 90 darjah dari sini sampai sini, 90 darjah aja. Jadi, bagi sukuan kedua ialah 91 darjah hingga 180 darjah. Jadi sampai sini hingga ke sini. Jadi bagi sukuan ketiga ialah 181 darjah hingga 270 darjah. Dari sini sampai di sini. Jadi bagi sukuan keempat 271 darjah hingga 360 darjah. Dari sini sampai sini. Jadi, apakah perkaitan fungsi sinus, kosinus, dan tangen bagi sudut dalam sukuan pertama, kedua, ketiga, dan keempat dengan sudut rujukan sepadan? Oke, dari sini saya akan kasih tunjuk macam mana dia punya fungsi dia. Oke, inilah dia punya penerangan dia ini. Oke, seperti yang kita tahu, dia punya sukuan pertama dia punya sudut sepadan dia dari sini sampai di sini. Inilah asal dia tidak terkeluar daripada sukuan pertama dia, itulah dia punya sudut sepadan. Oke, bagi sudut sepadan di sukuan kedua, dia punya sudut sepadan dia ialah 70 darjah. Kenapa? Sebab dia kurang daripada 90 darjah. Dan dia di paksi X saja, lekat di paksi X. Seperti yang kita tahu, sudut sepadan ini dia mesti kurang daripada 90 darjah dan dia mesti di garisan paksi X saja. Itulah dia punya sudut sepadan dia. Jadi bagi di sudut sepadan di sukuan ketiga, dia punya sudut sepadan dia inilah 40 darjah. Sebab kenapa? Sebab dia kurangkan daripada 90 darjah dan dia mesti lekat di paksi X saja. Jadi bagi di sukuan keempat, dia punya sudut sepadan dia ini adalah 40 darjah. Kenapa dia punya sudut sepadan dia 40 darjah? Sebab dia kurang daripada 90 darjah dan dia punya sudut dia sentiasa lekat di garisan paksi X. Jadi itulah dia punya sudut rujukan sepadan dia. Oke, dari penerangan tadi kita tahulah kan dia punya sudut rujukan sepadan E dia sentiasa kurang daripada 90 darjah. Dan sudut dalam setiap sukuan mempunyai sudut rujukan sepadan E. Dan juga sudut dalam sukuan pertama itu sendiri merupakan sudut rujukan sepadan. Jadi E sama juga dengan sudut peta dia lah. Jadi ini gambar raja ini dia punya cara pengiraan untuk cari sudut rujukan sepadan dia lah. Jadi sukuan pertama ini kita tahu dia sama aja dengan dia punya sudut peta dia. Dan sukuan kedua ini kita ambil tuh 180 tolak dengan sudut peta dia. Kenapa? Sebab dia punya garis sini sampai sini sudut dia 180 kan. Jadi untuk mencari sudut nina ini kita kasih tolak aja lah 180 tolak sudut peta dia. Jadi bagi sukuan ketiga kita ambil sudut peta dia tolak
180 derajat. Kenapa? Sebab kan di sini dia punya bilangannya 180 derajat. Jadi sudut peta dia sampai sini. Untuk mencari dia punya nina saja, kita kasih tolak 180 derajat. Bagi sekuan keempat, kita ambil 360 derajat tolak peta. Kenapa? Sebab dia punya bilangan semua ini 360 derajat. Jadi untuk mencari dia punya sudut sini aja, kita ambillah 360 derajat tolak dia punya bilangan sudut peta. Jadi sampai sini aja lah sudut peta lah. Jadi tolak dapatlah dia punya sudut sepadan dia. Oke, bagi hubungan fungsi trigonometri dengan sudut rujukan sepadan, seperti yang kita tahu, time form 3 kita belajar sekuan pertama aja, yaitu semua positif dia punya nisbat trigonometri dia. Tapi sebenarnya nisbat trigonometri ini dia boleh wujud dalam positif atau negatif. Tapi kalau dia keluar dari sekuan pertama, dia berlain-lain lah, dia wujud dalam positif atau negatif lah. Asal dia terkeluar dari sekuan pertama, wujudlah positif negatif dia. Jadi dalam gambar aja ini mau ingat dia punya negatif positif dia tuh semua. Jadi cara mau ingat dia tuh senang saja. Kamu ingat ya sekuan satu ini semua positif. Bagi ke sekuan kedua, dia punya sin ya ada yang positif, yang lain negatif. Bagi sekuan ketiga, dia punya tan saja yang positif, yang lain negatif. Jadi sekuan keempat, cos dia saja positif, yang lain negatif. Jadi ingat jelas, sekuan pertama semua positif, sekuan kedua sin saja positif, sekuan ketiga tan ya positif, sekuan keempat cos ya positif. Begitu aja lah. Jadi yang ini nanti cara pengiraan dia, penerangan dia, dan contoh dia akan diterangkan oleh si Natal. Oke, inilah contoh-contoh soalan dia. Tentukan sekuan dan sudut rujukan sepadan bagi setiap sudut berikut. E 138 derajat, B 239 derajat, C 312 derajat. Jadi bagi yang E punya itu, cara kita tentukan sekuan dia, kita tahu kan dia punya 138 derajat ini dia terkeluar sudah dari sekuan 1, melebihi sudah 90 derajat. Jadi dia terletak di sekuan kedua lah. Jadi cara mencari sudut rujukan sepadan dia, ingat itu formula itu ini yang tadi kita tengok. Jadi kita ambil 180 tolak 138 dapatlah 42 derajat. Jadi bagi yang B 239 ini kita tahu dia lebih sudah daripada 180 derajat. Jadi dia terkeluarlah dari sekuan pertama dan kedua. Jadi dia terletak di sekuan ketiga. Jadi sudut rujukan dia kita ambil dia punya sudut nina sampai sini 239 derajat tolak dengan 180 derajat. Dapatlah 59 derajat. Bagi yang C pula 312 derajat tuh dia lebih sudah kan daripada sekuan pertama, sekuan kedua, sekuan ketiga. Jadi dia terletak dalam sekuan keempat. Jadi sudut rujukan sepadan E dia kita ambil dia 360 derajat tolak 312 derajat sini sampai sini. Jadi dapatlah dia punya jawaban dia 48 derajat. Oke, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.